Amen? Now hear this, this is very important. ध्यान से सुनिए, बहुत जरूरी है। Man of God Kenneth E. Hagin said परमेश्वर के जन केनेथ ई हेगिन ने that the कहा worlds need to be taught how to receive Jesus. The world. दुनिया को ये सिखाया जाना जरूरी है कि यीशु को कैसे ग्रहण करो। Amen? Are you with me? Just मेरे follow साथ me, हो? okay? He said the world needs to be taught how to receive Jesus. उन्होंने कहा दुनिया को ये सिखाया जाना है, जरूरी है कि कैसे यीशु को ग्रहण करो। But the church needs to be taught how to receive the Holy Spirit. लेकिन कलीसिया को ये सिखाया जाना जरूरी है कि पवित्र आत्मा को कैसे ग्रहण करना है। Because Jesus is a gift for the sinners. Holy Spirit is the gift for the sons and daughters. क्योंकि यीशु तोहफा है दुनिया के लिए, लेकिन पवित्र आत्मा तोहफा है बेटों और बेटियों के लिए। Because so many times